Hello, I welcome you to today's episode of Ewe Idiomatic Expressions with Their Meaning. My name is Efukoyo. Medo wezɔnɔ va eʋe adagana kple wo gɔmeɖeɖe eye nukɔnye nye Efukoyo. Meɖe kuku na subscribe eye nama nusɔsrɔ̃ sia kple ame geɖewo. Míage ɖe egbe ƒe nusɔsrɔ̃ me kpata. Adagana gbãtɔ si nu míalé nuku ɖo eyae nye ne wogblɔ be wofɔ ame aɖe le zi me. Wofɔ ame le zi me. Egɔme ɖe? Ne wòanye be wogblɔ be wofɔ ame aɖe le zi mea, ema fia be amea ŋusẽ alo edzo tɔxɛ aɖe le esi si wɔe be wòate ŋu alo si kpea ɖe eŋu be wòte ŋu dzoa le ame gbɔ am le ame ƒe manyamanya me. Eya ta ne wogblɔ be wofɔ ame aɖe le zi mea, ema fia be amea ebu zi alo ebu zi dzi ke ame si gbɔ wòbu le la, amea hã ŋusẽ ma le esi eye wòte ŋu kpɔe eye wogblɔna be wofɔ ame le zi me. Nu adagana evelia si nu míalé ŋku ɖo eyae nye ne wogblɔ be ɖu nu ɖe akprim teƒe. Ɖu nu ɖe akprim teƒe. Ema fia be ɖu nu tsu alo ɖu nu fũu akpa. Ne ese be ame ɖe ɖu nu ɖe akprim teƒe, ema fia be ɖu nu fũu alo ɖu nu akpa. Ke adagana etɔ̃lia si nu míalé ŋku ɖoa, eyae nye ɖu yɔ na ame. Nyagbe sia gɔme ɖe? Ne ese wogblɔ be woɖu yɔ na ame aɖe, ema fia be wogbɔ dzi ɖi na amea alo wokpɔ nublanui na amea eye wode abaŋu na gblɔa be ɖu yɔ na ame. Adagana enelia si nu míalé ŋku ɖoa, eyae nye ne ese wogblɔ be ame aɖe ƒe adzigo kɔ. Egɔme ɖe? Ema fia be be amea ƒe mo le kloboo. Amea ƒe adzigo kɔ. Ema fia be amea ƒe mo le globoo eye wode aba mo na gblɔa nenema. Enu srɔ̃mee míele, menye du fiamee mele o. Eya ta nu ko srɔ̃m míele. Adagana atɔ̃lia si nu míalé ŋku ɖo eyae nye gbe dze anyi. Ne ese nyagbe sia le afi aɖe, zi geɖe la míesenɛ le kodzo alo efia ƒe ʋɔnu le ʋɔnu ne wole nya drɔ̃m. Ne nuƒola ƒo nu vɔ la egblɔa be gbenye dze anyi. Ta ne ese nyagbe gbe dze anyi la, ema fia be megblɔ vɔ alo gbenye dze anyi. Ema fia ko be megblɔ vɔ alo mewu nye nuƒo nu. Mewu nye nuƒo nu. Gbenye dze anyi. Eye adagana adrelia si nenye mamlɛtɔ le egbe ƒe nusɔsrɔ̃ me eye nye gbɔŋe. Gbɔŋe. Ne ese wogblɔ be ame aɖe gbɔŋe, ema fia be susu vɔ̃ si amea ɖo ɖe nɔvia nu la, eɖi gblɔe nɛ le eƒe manyamanya me. Le kpɔɖeŋu me, ne ame aɖe ɖui ɖe ŋutiwò be yeawɔ nu vɔ̃ɖi alo yeawɔ nu vevi o eye le wò kple amea ƒe dzeɖoɖo me, amea ɖi gblɔe na wò la, ekema wogblɔa be amea egbɔŋe eye eƒe dzo le amewo si. Amewo sana be ne eɖo nu vɔ̃ aɖe ɖe wo ŋu la, wò ŋutɔ nàɖi agblɔ na wo gbenye dze anyi. Esiae nye egbe ƒe nusɔsrɔ̃ ƒe nuwuwu. Meɖe kuku na subscribe ɖe nye YouTube channel eye nàma nusɔsrɔ̃ sia kple ame geɖewo. Ate ŋu aƒo ka nam le 0242582123 0242582123. Ekema made wò nye WhatsApp habɔbɔ me eye míasrɔ̃ nu edziedzi akpe eye zã ɖe.